Biasa mangan. Paica hamu, paica hamu, na di Demak, na di Demak. Demak nama. Amang pargonsi nami, nunga ro be dongan sahuta nami mamboan holong nasida tu hami. Hami pe naeng tomu-tomuan nami ma nasida langsung mangaliat. Baen amang na hombar tusi. Amang pande nami na malo. Asa marmula do gabe marmula horas. Sianjur mula-mula, mula ni hata, mula ni tompa, mula ni jolma. Baen damang ma jo mula-mula i. Dison ro do hami sian Demak. Sada sian pinompar ni dainang on, i ma keluarga amangta sian Nainggolan boru Situmorang. Rap do hami tinggal di Kota Wali Demak. Dung hubege hami na tolu ari na salpu, di naung ro barita tu hami. Jadi amang pande nami na malo, naeng pasahathon parbue ni holong ni roha nami ma hami tu hasuhuton bolon, tu keluarga ni dongan sahuta nami, amanta sian Nainggolan boru, inang boru Nainggolan, inang boru Tumorang. Baen damang ma Kasihnya Seperti Sungai. I ma dongan huta nami sian Kota Demak. Mauliate di hamu amang inang, dipatudu hamu do holong ni rohamu tu hami. Sian ari parlao ni inang na hinaholongan ni roha nami, nunga renta hamu ro tu bagas nami. Nantoari pe di pangaramoton tong dope ro hamu muse. Di sadari on ro muse hamu sude titir songon dengke na di balanga. Mauliate godang ma di hamu saluhutna amang inang dongan sahuta nami na sian Kota Demak. Ai i do baen nasida Kasihnya Seperti Sungai ate. Baen ma jo marolopolop tondingki ma baen. Baen ma amang. Marolopolop tondingki. Mantap muse do bro. Parpudi baen na marboru Melayu. Siapa? Aduh, siapa? Di tanggal 5 baen. Baen damang ma sitiotio, laos padomu hamu ma tu hasahatan.